Þriðja bylgja faraldursins hafin. 75 greindust með COVID-19 í gær. Langflestir skip smituðust á skemmtistöðum í miðborg Reykjavíkur síðustu helgi. Skemmtistaðurinn Brúdók hvetur viðskiptavini sína til að fara í skimun. Ríkið ætlar að halda áfram að tryggja flugsamgöngur við Bandaríkin. Að flugsamgöngur við Bandaríkin haldist en samningur við Icelandair að fljúga vestur haf rann út í dag. Samgönguráðherra segir samning við flugfélagið hafa kostað minna en gert var ráð fyrir. Bandaríski hæstaréttardómarinn Ruth Bader Ginsburg lést í gær 87 ára að aldri. Hún barðist alla tíð fyrir mannréttindum og hennar var minnst víða í dag. Útgöngubann tekur gildi í hluta Madrídar höfuðborgar Spánar eftir helgi. Smitum fjölgar hratt og sumstaðar nýgengið 1000 á hverja 100.000 íbúa. Íbúar í nýju sameinuðu sveitarfélagi Austurlandi kjósa sér sveitarstjórn í dag. Þetta í fyrsta sinn sem einnig kosið til heimastjórna sem ráða ákveðnum málum í hverri byggð. Komið sæl. Veitingastaðurinn Brúdók hvetur þau sem sóttu staðinn síðustu helgi til að fara í skimun, en búið að rekja fjölda smita til staðarins. Forstjóri Persónuverndar segir ríka almannahagsmuni fólgna í því að greina frá þeim stöðum þar sem mörg smit eru rakin til. Dæmir að veitingastaðeigendur neiti að greina opinberlega frá smitum á stöðunum, þrátt fyrir ítrekaðar beiðnir almannavarna. Og þrátt fyrir það núna sé ákveðin óvissa í hvernig málin munu þróast, þá þetta samt hluti sem við þekkjum vel. Við erum að ganga í gegnum þriðju bylgjuna í þessu. 75 greindust í gær, nærri fjórum sinnum fleiri, en daginn þar áður. Helmingur þeirra var í sóttkví. Ég hélt í gær og var bjartsýnn á það að við værum að svona ná utan á þennan hóp, en mér sýnist að kannski var ég full bjartsýnn í gær. Það var stöðugur straumur í skimun í Orkuhúsinu við Suðurlandsbraut í morgun. Síðustu tvo daga hafa rúmlega 7600 verið skimaðir fyrir veirunni, sem meira en íbúafjöldi Akraness. Tæplega 1200 sýni voru tekin hjá fólki með einkenni. Ekki hafa fleiri greinst á einum degi í 5,5 mánuð eða síðan 1. apríl. Greind smit hafa einungis 7 sinnum náð 75 á einum degi. 181 er nú í einangrun, 2 á sjúkrahúsi. Kalla þurfti út fleira fólk í smitrakningateymið til að hringja í fólk sem hafði verið útsett fyrir smiti. Það yfir 500 mann sem við þurfum að tala við í dag, en þetta gengur, en tekur þetta sinn tíma. Sóttvarnalæknir ætlar að taka sér sólarhring til að meta hvort tilefni til að grípa til harðari aðgerða á höfuðborgarsvæðinu og herða þá fjöldatakmarkanir. Nú það alltaf spurning að breyta nálaðamörkunum aftur upp í 2 metra en ég held að við ættum aðeins að hinkra með það á þessari stundu þannig að og svo þetta beita lokunum á einstaka starfsemi og svo framvegis eins og við gerðum síðastliðin vetur en ég held að þetta sé svona örþrifaráð. Hann leggur þó til grímunótkun hjá áhorfendum, til dæmis á tónleikum og í leikhúsum og einnig hjá kennurum og nemendum í framhaldsskólum og háskólum. Þá eiga háskólar og fyrirtæki að bjóða upp á fjarkennslu og fjarvinnu eins og mögulegt Barir og skemmtistaðir þurftu að skella í lásum helgina vegna hópsýkingarinnar. Lögregla á höfuðborgarsvæðinu sinnti sóttvarnareftirliti á 6. tug samkomustaða alla borg í gærkvöld. Engin brot á reglum eru til rannsóknar. Nú klukkan 9 og það mjög rólegt í miðbænum, enda eru barir og skemmtistaðir lokaðir og bara veitingahús opin og það engin örtruð á þau. Það sem við séð það hefur allt verið til fyrirmyndar. Við erum að kanna með fjölda og leyfi og þess háttar. Það ekkert sem við höfum séð sem hefur stungið í stúf. Veitingastaðarinn Brúdók Reykjavík hvetur viðskiptavini sem voru á staðanum síðustu helgi 11. og 12. september til að fara í skimun. Það sama helgi og fjöldi fólks smitaðist á The Irishman pub. Í yfirlýsingu frá veitingastaðnum segir að síðdegis á fimmtudag, fyrir 2 dögum, hafi vaknað grunur hjá smitrekningateymi að viðskiptvinur smitaðar af koronaveirunni hafi sótt staðinn. Síðan þá hefur einn starfsmaður greinst smitaður. Víðir kallaði eftir því á fundinum í dag að eigendur skemmtistaðana sem eru til skoðunar stígi fram. En þeir hafa óskað eindregið eftir því að staðarnir þeirra sé ekki nefndir og við eigum bara svona út frá ýmsum skilurum sem við þurfum að starfa eftir að þá teljum við okkur ekki heimilt að nefna þá. Og við bara endurtekum það hér að þessi staðir sem við höfum verið í samskiptum við síðustu daga, þeir stígi bara fram og hvetji sína viðskiptavini til þess að koma í skimun. Það er bara samfélagslega ábyrgt að gera það.
Forstjóri Persónuverndar segir að fyrirtæki njóti ekki Persónuverndar. Heimildir sóttvarnalæknis til upplýsingagjafar séu rúmar. Ekkert frá okkar bæjardyrum séð sem ætti að varna því að þessi upplýsing þá staði sem þarna umræðir. Það eru almanna hagsmunir gríðarlegir undir í því. Alveg ljóst að slík upplýsingagjöf myndi ekki fela í sér áfellisdóm fyrir staðina. Þetta er bara staðinn þarna gerðist þetta og þetta getur gerst hvar sem er. Heilsa og almannahagsmunir skipta hér meginmáli. Já, og við erum fyrir utan farsóttarhúsið við Rauðarárstíg í Reykjavík. Gylfi, hvernig hefur aðsókn til ykkar verið undanfarna daga? Hún hefur verið nokkuð góð ef hægt er að nota þau orð. Það er búið að vera mikið að gera hjá okkur. Það er náttúrulega með þessum auknu smitum að þá fjölgar hjá okkur líka. Hvað hafa margir komið? Í gær og í dag ætlum við ekki að nálgast svona 20 manns, kannski. Og hvernig virkar þetta? Þetta er hæðaskipti það ekki? Jú, við erum með þetta hérna á þremur hæðum. Efsta hæðin er einangrunarhæð sem við notum eingöngu fyrir sýkta einstaklinga og erum reynda að byrja að nota þriðju hæðina líka að hluta til. Og svo er önnur hæðin, þar erum við með fólk sem að þarf að vera hjá okkur í sóttkví af einhverjum ástæðum. Og hvernig líður þessum sem hefur komið núna undanfarna daga? Þeim líður nú misvel, satt best að segja. Þetta leggst nú þungt á sálina hjá mörgum, eðlilega náttúrulega. Sumir sína einkenni, aðrir ekki, en þetta er erfitt fyrir fólk. Og hvenær er þetta svona erfiðast? Já, það er náttúrulega kannski svona fyrstu tveir sólarhringarnir eftir að fólk kemur til okkar er svona fólk svona aðeins að átta sig á hlutunum. Einkenni fara kannski að koma fram kannski á þetta 7. til 8. degi en svona þetta er, sálin er svolítið erfið þarna fyrstu vikuna svolítið, það getur verið mjög erfitt og við þurfum að sinna því. Hvernig hefur aðsókn til ykkur verið núna miðað við í síðustu bylgju faraldursins? Í síðustu bylgju þá vorum við með 50 manns hér í það heila. Núna í dag erum við búin að vera með 374, þannig að það hefur margfaldast. Bjóstu við þessu þegar þú byrjaði að rása verkefni? Alls ekki. Og ég bjóst ekki að við erum hérna svona lengi heldur. En svona er þetta bara og við bara tökum því og höldum áfram og við ætlum að klára þetta á einhvern hátt en við munum klára þetta. Kæra þakki fyrir þetta, Gylfi, og við kveðjum hérðan úr miðbænum. Takk fyrir þetta, kom fyrir Dagný Friðjónsdóttir. Samgönguráðherra segir að samningur ríkisins við Icelandair um að sinna lágmarksflugi til Boston verði endurnýjaður en sá fyrir rann út í dag. Ráðherra býst við að sá samningur gildi líklega næstu mánuði. Íslenska ríkið samdi seint í mars við Icelandair að halda uppi lágmarksflugi til þriggja staða Boston, London og Stokkólms og var sá samningur síðar endurnýjaður. Undanfarið hefur Boston verið eini áfangastaðurinn samkvæmt samningnum. Sá samningur rann út í dag en til stendur að framlengjan. Já, það stendur til og við höfum verið að undirbúa. Það í því skyni að hérna, við halda lágmarksflugsamgöngum til og frá landi til svæða þar sem að er í raun og veru ekkert flug öðruvísi. Hversu lengi mun sá samningur gilda? Já, við erum með það til skoðunar en hann gæti sjálfsagt orðið næstu mánuði. Meðan við þær aðstæðir sem eru upp í dag. Forstjóri Icelandair segir það undir stjórnvöldum komið hvort sami verður flug til fleiri staða en Boston. Það veltur á stjórnvöldum, þetta hefur verið Boston undanfarið. Við erum til þess að halda tengingunni þar, milli Íslands og Bandaríkjanna. Það eru fleiri flugfélög að fljúga til Evrópu en við. Þess vegna hefur þetta verið einvörðungur við Boston síðustu, eða samningunni er Boston og hefur verið þannig síðustu vikur. Samkvæmt upphaflega samningnum skuldbætt ríki sitt að greiða hámarki 100 milljónir króna. Samgönguráðherra sagðist ekki verið með nákvæmu tölu yfir kostnaðinn en segir hann hafi verið óverulegur og mun lægri en upphaflega var áætlað. Hann segir fjármuni eyrnamerkta nýjum samningi. Já, við höfum gengið frá því að það sé hægt að ganga á varasjóð málaflokka til þess. Icelandair hefur fellt niður fjöldaferða undanfarið vegna ástandsins. Þetta er myndin af ástandinu og eftirspurninni sem er til staðar núna á markaðunum. Þannig að hérna, já, það er bara að við erum að bregðast við lítill eftirspurn með því að fækka flugum tímur. Bandaríski hæstaréttadómarinn Ruth Bader Ginsburg lést í gær 87 ára að aldri. Hennar hinsta ósk var að arftaki hennar verði ekki valinn fyrir eftir forsetakosningar þar í landi í nóvember. Ginsburg var þekkt og dáð fyrir baráttu sína fyrir mannréttindum og fjölmargir lögðu leið sína að hæstarétti Bandaríkjanna í gærkvöld og í dag til að minnast hennar. She feels like in a weird way like a grandma to me and she was the moral beacon when America felt lost to me and
I firmly believe that we would not be where we were today without her. She was a legacy for our country, and she did a lot for us, especially LGBT rights and everything, just women's rights as well. And she will definitely be missed. Ginsburg spoke to generations of women, generations of activists, generations of people who care for this country and want to fight to make it better. Ginsburg var skipuð hæstaréttardómari árið 1993 og var hún önnur konan sem gegndi því embætti. Hún var 87 ára gömul og sagðist ætla sinna embættinu svo lengi sem hún gæti. Ginsburg fékk 5 sinnum krabbamein á síðustu 20 árum og lést úr þeim sjúkdómi í gær. Hún var frjálslyndur dómari og álit hennar oft annað en úrskurðir samdómara. Hinsta ósk Ginsburg var að nýr bandaríkjaforseti myndi skipa dómara í hennar stað að loknum forsetakosningum. Kosningarnar verða 3. november. Demókratar vilja að beði verði fram yfir þær með að tilnefna arftaka Ginsburg. Forsetin tilnefnir dómara og ber valið undir öldungadeild þingsins til samþykktar. Donald Trump, bandaríkjaforseti, vill hafa hraðar hendur og sagði í færslu og Twitter í dag að valdhöfum sé falið það mikilvæga hlutverk að velja hæstaréttardómara. Það sé skylda valdhafa og ekki eigi að tefja málið. Stjórnmálaskýrendur teljan er víst að hann eigi eftir að skipa dómara með íhaldsamar skoðanir. Það stór dagur á Austurlandi í dag, en þær eru 4 sveitarfélög að renna saman í eitt með kosningu til sveitarstjórnar. Borgarfjarðarhreppur, Djúpavogshreppur, Fljótsdalshérað og Seyðisfjarðarkaupstaður verða líklega múlaþingi þegar íbúar hafa ákveðið hver á stjórna. En Rúnar Snær Reynisson, fréttamaður okkar, er á kjörstað í Menntaskólanum á Akureyri. Nei, Egilsstöðum. Já, það eru 5 listar í framboði til þessara kosninga sem áttu reyndar að vera í apríl en var frestað vegna COVID. Nú kosningu er lokið á Djúpavogi og Borgarfirði eystra, en það ennþá hægt að kjósa á Egilsstöðum og Seyðisfirði til klukkan 10 í kvöld. En hjá okkur Bjarni G. Björgvinsson, formaður yfir kjörstjórnar. Bjarni, hvernig kosningaþáttaka í þessum COVID-kosningum? Hún heldur dræmari heldur en í fyrir kosningum og getur svo sem ýmislegt komið til. En í heildina núna eru 40% búin að kjósa sem eru kjörskrá yfir heildina. En ef við lítum á staðina þá er þetta 44% á Borgarfirði, 57% á Djúpavogi, 35% á Fljótsdalshéraði og 47% á Seyðisfirði. En þetta er fyrir utan kjörfundaratkvæði, þannig að þetta er ekki alveg svona slæmt. Sérstaklega slæm kannski kosningaþáttaka hér á Fljótsdalshéraði, veistu hvað veldur? Nei, svo sem ekki. Það er náttúrulega eitthvað það sé smölun í dag í sveitum hérna, það getur tekið eitthvað en hef svo sem ekki aðra skýringu. Þetta eru sögulegar kosningar því fyrsta sinn er kosið til 4 sveitastjórna sem ráða vissum málum á sínu svæði. Er sama kjörsókn í þeirri kosningu? Hún er svipuð, hún er samt heldur minni. Það er ekki allir sem að fara og kjósa til heimastjórnar leið en hún er samt mjög góð svona á heildina litið. Og fólk í sóttkví, það fara að kjósa? Já, sem betur fer, þá opnaðist það í gær að það var leift að fólk sem er í eins og til dæmis heimkomu sóttkví frá útlöndum, það fær að kjósa á sama hátt og var leift í fyrsta kosningunum að þeir þurfa að fara á Seyðisfjörð og kjósa þar eins og gert var hér sem betur fer, þá náðum við að nýta kjósningaréttinn. Og hvenær má svo búast við úrslitum? Ef að allt gengur vel, við eigum eftir að fá náttúrulega seðlana frá Seyðisfjörði og hinn eru á leiðin til okkar. Þannig að við getum byrjað vonandi talningu svona upp úr klukkan 11 og ef að allt gengur nú upp, að þá getum við verið með að loka tölur milli 12 og 1. Takk fyrir það Bjarni G. Björgvinsson og við minnum á að það er ennþá hægt að kjósa á Egilsstöðum og Seyðisfirði til klukkan 10 í kvöld en við ætlum að segja ykkur frá úrslitum kosningarna í fréttum á rúf.is og í útvarpinu í nótt en segjum þetta gott í bili. Takk fyrir það Rúnar Snær. Útgöngubann tekur gildi í nokkrum hverfum í Madrid höfuðborg Spánar á mánudag. Þar er nýgengi smita 1000 á hverja 100.000 íbúa. Til samanburðar er nýgengi hér nú tæplega 42 smita á hverja 100.000 íbúa. Spánn er meðal þeirra Evrópuríkja sem hafa farið hvað verst út úr faraldrinum. Greint hafa verið 640.000 smit og dauðsföllin eru yfir 30.000. Smitum hefur fjölgað hratt síðustu vikur og í gær greindust yfir 14.000 manns með COVID-19. Verst er staðan á stóru höfuðborgarsvæðinu. Þar er tíðni smita helmingi meiri en meðaltalið á Spáni. Hertu aðgerðirnar ná til 850.000 manns, 13% íbúa. 37 áreas en toda la comunidad de Madrid donde la incidencia es muy superior,
De hecho, estamos hablando de 1.000 contagios por cada 100.000 habitantes, una cifra gravísima, y por tanto nos vemos en la obligación de tomar una serie de medidas sobre estas áreas específicas para contener su propagación. Á mánudag má fólk bara fara út úr húsi til vinnu, í skóla eða til að sækja nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Sex manna samkomubann tekur gildi, almenningsgörðum verður lokað og veitingastöðum þarf að loka klukkan 10 á kvöldin. Per pal negocio mal, pero para la salud si es necesario es lo que hay que hacer. No queda de otra, porque esto cada día está peor. Yo creo que no, porque es injusto, porque tendría también que haberlo en otro barrio, no solamente en barrios como aquí, ¿sabes? Si ellos dicen que, por ejemplo, nos quedemos aquí, en verdad la gente se tiene que mover y va a ir al centro a trabajar, ¿sabes? Entonces es tontería las restricciones, sinceramente. Y que somos conscientes de que con estas decisiones estamos truncando proyectos, sueños, iniciativas y, lamentablemente, negocios. Pero también somos igualmente conscientes de que si no lo hacemos, la situación será peor dentro de unos días. Ef áform frumkvöðla á Norðausturlandi ganga eftir, hefst þar vinnsla á stór þara til lyfjagerðar á næstu mánuðum. Verkefnið kostar 2,5 miljard króna, en áætlað að það skapi 90 störf á Húsavík innan 5 ára. Það félagið Íslands þari EHF sem hefur undanfarna mánuði kanna möguleika þess að afla stór þara með það að markmið að framleiða úr honum afurðir í heilsuvörur, snyrtuvörur og lyf. Af hverju stór þari? Í honum eru efnin sem að máli snýst svolítið Það eru alginnöld í stilknum sérstaklega sem eru mjög eftirsótt í lyfjaiðnaðinum. Hann segir að félagið þurfi 2,5 miljard til að koma þessu á laggirnar. Það fjármagn sé ekki tryggt en viðræður við hóp fjárfesta standi yfir. Það eru nýsköpunarsjóðir, fagfjárfestar, sjóðum með tengslu sjávarútveg og bara einkaðilega líka. Í samhengi við þróunarverkefni þetta ekki stórt. 2-2,5 miljardur. Og það hort á Húsavík fyrir þessa starfsemi. Þar segir Snæbjörn nauðsynlega innviði til staðar. Þar aðgangur að jarðhita til að þurka þaran og stutt í auðu þaramið. Í fyrstu áætlað að vinna úr alltaf 12.000 tonnum af þara á ári og þegar fullum afköstum náð verði ársvelta fyrirtæki sinns 5,4 miljardar króna. Og við horfum til þess að byggja það upp á svona 3-5 árum og að þeim tíma liðnum verðum við komnir með 90 starfsmenn hér í mjög fjölbreytt störf. Þannig að hér verður vonandi til mjög fjölbreyttur vinnustæður sem byggir á náttúruauðlindu svæðisins. Tanaka Kane varð í dag elsti Japaninn í sögunni. Hún fæddist árið 1903 og 117 ára og 261 dags gömul. Hún einnig í heimsmetabók Guinness því hún elsta núlifandi manneskja í heimi. Kane býr á hjúkrunarheimili og við góða heilsu með aldur. Meðal helstu áhugamála hennar dans og einnig súkkulaði miklu uppáhaldi. Kane stefnir að því að verða 120 ára og hefur sagt að fjölskyldan, góður svefn og bjartsýni séu lykillinn að langlífinu. Denki dai nihon ichi. Nihon. Sugoi. Ja, da. Kyou dakara ne. 記念撮影しましょう。記念撮影ですね。日本一になった記念撮影。分かったかな? Fyrsta frumsýning Þjóðleikhússins á nýju leikári í kvöld eftir lengsta hlé á sýningum leikhússins í 70 ára sögu þess. Haukur Hólm í Þjóðleikhúsinu. Já, þetta fyrsta frumsýningin á nýju leikári hjá Þjóðleikhúsinu og reynda fyrsta sýningin eftir lengsta hlé í 70 ára sögu hússins en heitir því viðeigandi nafni upphafið. Magnús, það skrýtið ástand, bjóstu við í gætu frumsýnd í kvöld? Já, við erum bjartsýnt fólk og hérna erum búin að vera undirbúa þetta lengi. Við höfum ekkert verið að sýna í 6 mánuði en höfum nýtt tíma vel og höfum verið að æfa og undirbúa þetta verk og önnur og kynntum svo nýtt fjölbreytt og metnaðarfullt leikár og erum komin á stað og erum klár með fullt af frábæru sýningum. Svo auðvitað við viðbúin því að hlutirni breytist og við erum klár til að laga okkur að breyttum aðstæðum og okkur þetta umhugað að gæta fylsta öryggis og gera það. Nú að vera að bera svolítið skuggalega tölur af smitum, verður til að spóða upp á grímur hér? Já, við höfum þegar sko skipulagt salinu þetta með bili á milli óskildra aðila og þess að þar en eftir tíðindi dagsins að þá endur skipulagðu við aftur og það er búið upp á grímur og allt okkar starfsfólk
hér afskaplega vel undir þetta búið. En við erum klár til þess að veita þjóðinni andlegu næringun og gleðina sem á þarf að halda á svona tímum og það á að vera örugt og klárt hér í Þjóðleikhúsinu. María, þetta verk, hvernig hentar það fyrir ástandi núna? Verður fólk glatt eða alvarlegt eftir þetta verk? Sko, við verðum svo glöð að fá sína í kvöld að þú trúir ekki, við erum búin að bíða svo lengi. Ég held að fólk verði mjög glatt og svo kannski það líka heima að hugsa líf sitt og tilveruna og það viljum við gera. Við viljum hreyfa við fólki í leikhúsinu, fá það til að kætast og opna hjarta. Og við erum hérna í innflutningspartíi? Já, þetta er sem sagt, við erum hérna í íbúðinna Guðrúnar, hún er einstætt og Daniel kemur til hennar í innflutningspartíi og er síðasti gesturinn að fara. Og verkið hefst á því, svona klukkan 2 um nótt og svo erum við bara með þeim í 1,5 tíma og það er enga sinnuskiptingar og leikarnir þurfa bara að vera hérna 1,5 tíma algjörlega on með okkur. Og þið eru alveg tilbúin? Við erum sko 150% tilbúin. Hlökkum afskaplega mikið til að taka á móti gestum og hrífa þá með. Já. Í kvöld og næstu kvöld eins og á forsýningunum í vikunni. En hefur ekkert farið, svo ég komin aftur að COVID, hefur ekkert farið ykkur svona alveg örstuð í lokin með að fá þessa tölur og svona því þetta er þetta langa hlé og leikár er að byrja? Auðvitað hrökkum við í kút og okkur óar við þessum fréttum eins og öllum öðrum. En við bara spilum með eins og allir aðrir, við erum öll í þessu saman og gerum okkar besta. Gerum okkar besta, en það er minnstafasti frumsýnt hér upphafið í kassanum í kvöld. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm í Þjóðleikhúsinu. Þá að veðri, það er óvissa braut lagðarinnar sem gengur nú yfir landið á morgun. Nýjustu spár gera ráð fyrir talsverri rigningu á sunnan og vestanverðu landinu og hvassviðri eða stormi austan til annað kvöld með snörpum vindkviðum. Fólki bent á að ganga frá lausamunum, hreinsa frá niðurföllum og fylgjast vel með veðurspám. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Áhorfendur hafa verið bannaðir á flestum íþróttaviðburðum á ný. Fólk var þó mætt á fótboltaleik Fjölnis og Káa áður en bannið tók gildi. Spennan var mikil í mörgum leikjum Ólísdeildanna í handbolta. Manchester United tók leiktíðina í enska boltanum í dag. Byrjunin var þó brösug. Og kringlukastarinn Guðni Valur Guðnason endaði keppnir tímabili sitt vel. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og eru hvað ykkur er réttast að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þriðja bylgja faraldursins er nú hafin. 75 smit greindust í gær, mesti fjöldi síðan 1. apríl. Margir smituðust á skemmtistöðum í miðborg Reykjavíkur síðustu helgi. Ríkið ætlar áfram að tryggja að flugsamgöngur við Bandaríkin haldist, en samningur við Íslandair að fljúga vestur haf rann út í dag. Samgöngur ráðherra segir samning við flugfélagið hafa kostað minna en gert var ráð fyrir. Bandaríski hæstaréttardómarinn Ruth Bader Ginsburg lést í gær 87 ára að aldri. Hún barðist alla tíð fyrir mannréttindum og hennar var minnst víða í dag. Útgöngubann tekur gildi í hluta Madrídar höfuðborgar Spánar eftir helgi. Smitum fjölgar hratt og sum staðar er nýgengið 1000 á hverja 100.000 íbúa. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma og annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinu. Við bendum á að Lottó verður á dagskrá að loknum veðurfréttum vegna tæknilegra örðuleika. En þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott og verið sæl.